eskiydi galiba değil mi anne? Evet. Eskiydi. Bunu annem bana yeni almıştı tabii ki. Annem varken. Bunu da halam aldı. Bunu da kendim annemiz aldı. İstersen şöyle elinle bir kaldır göster. Şunu da babam aldı tabii ki. Babam çok uzaklara gitmişti tabii ki. Yani bizim evlere gitmişti. Onu çok özlemiştim. Ve ben onu görürken, araba gelirken onu gördüm. Sonra bunu almıştım. Ben bunu o camla boyamıştım. Böyle koyalım şuraya. Çok güzelmiş ponin. Sonra böyle çok tatlı ayıcığım var. Çok tatlı. Şöyle gösterelim. Ha, bu da çok güzelmiş. Bunu ben oyuncak kullanıyorum tabii ki minişlerime ve ponilerime. Bu da renk tabii ki. Tahiş yapmışım Barbie'lerimden. Saçı güzel almışım arkadaşlar. Ay çok güzel olmuş. Ben Sen yaptım. mi yaptın? Evet. Denemeye çalıştım oldu. Bu da Apple Bloom'un tabii ki çok tatlı görünüyor. Bakalım. Ötesi var. Yanıktan. Aa, bu küçük mü acaba? Evet. Apple Bloom. Apple Bloom. Applejack'in kardeşi. Bizim de var. İçinde bunları koymuştum. İçindekiler ne? Minişler mi bunlar? Ne? Yok. Şöyle bir kurdele. Şöyle kuyruk göstereceğim. Kuyruk var ama ben simit kullanıyorum. Şurada da ben de bunu mesela suluk kullanıyorum. Aa, bakalım. Şöyle suluk, yeniş ama cici bir şey. Ama ben onu suluk kullanıyorum. Çok iyi fikir. Bunu da ben Cici nereden çıktı? Ben Ben diyorum. onu hiç görmemiştim. Sonra şöyle bir korap yüzeyin kopulmuş şeyi bir tane kurdele yakından gösterelim. Şöyle koyayım bunu da. Tabii ki kapanmaz, çok zor da değil. Sonra şöyle bunu göstereyim. Adına Twilight Sparkle Sparkle yani Sparkle dancik bir tane parlaklık. Böyle bir koymaya çalışıyorum ama düşüyor. Bunun adını bilmiyorum tabii ki ama bunun adına Sparkle koydum. Çok tatlı görünüyor. Yakından göstereyim size. Böyle çok tatlı. İşaretini de göstermeye. 2 tane işaret var. Şuradan göstereyim. Bir, şuradan göstereyim. 2 tane. Çok güzelmiş. Şöyle bunu ben miniş ama yine de bunların kedisini kullanıyorum. Ama şöyle tutuyorum. Kafası sallanıyor. Yakından gösterelim. Çok güzel oluyor. Çok tatlı. Bunun adını da Marina abla koydum. Bu düşüyor. Bunda rainbow değiş. Böyle çok tatlı. Oo, saçları çok güzelmiş. Rengarenk fasulye. Bunun adına da çiçek koymuşlar. Şimdi tanıtım için yine tanıtım yapmak istiyorum. Çok güzel bir video oldu çünkü. Güzel. Bence hepsini arabaya koyalım, biraz gezdirelim. O senin araban mı? Evet böyle. Ponylerin arabası mı? Evet böyle ama ben eskiden onu boyamıştım. Oo, çok güzelmiş araban. Şöyle kemeri şey olmuşlar. Anneannemden almıştım. Tekerleği şuradan kopmuştum. Yakından göstereyim. İçini de yakından gösterelim şöyle. Oo, çok güzelmiş ama. Böyle kalbi de var şurada böyle mesela. Görüyor musunuz o? Şöyle camı da kırılmış galiba. Kırmış. Evet, ponilerimizi bindirelim bence. Gezmeye götürebilirsin artık. Ama yine tanıtmak istiyorum. Kapıyı açacağım. Şuradan mesela. Bindi araba bu. Şimdi valize fıkrım getiriyor tabii ki. Valizimizi en alt koyalım. Ama zor da çıkabiliyor tabii ki. Sonra reisimizi tam da gösteremedik. Tabii ki şöyle açılabiliyor, onu gösteremedik. Böyle. Açılıyor sonra böyle. Tamam. Bunu
şöyle koyalım. Apple bulunduğunda. Çiçeğimizi gösterelim tam da kanat. Kanatlarını gösteremedik. O kanatları da çok güzelmiş. Böyle oluyor. Hmm. Tabii ki kanatları da çok büyük. Gezmeye mi götürüyorsun? Evet. Şimdi şöyle bir sparkle'ımızı gösterelim. Aslında Aynen. Evet. Bir gezmeye mi gidiyorsunuz? evet, tamam bitti. Bu kadardık. Evet.